Sorry? Baguette? What? Baguette, or are you going to wait? Yes, I'll have baguette, yeah. Anything? Anything, yeah. I'm assuming you're off. You're off. Yeah, I can have a wrap from it. Mae Ethan and Brad have a fight with someone else. Mae Ethan and Brad with his two people for me. I can eat a wrap from it. The one with the grey stomach. How do you do that? Oh, oh, nice. Oh, he just broken his knee. See Brad's angle. When he gets in. Boys, can we get back, please? What? Can I get back? Behind the tree. And the tree. I'm blocking the microphone. Get behind, please. Marvin, move. Boys. Yeah, boys, if you can go that side of the tree as well, away from the van. They need that side of the tree. That side. Come on, boys, get off, boys. Some random baguette. Get back? Advantage. Mi fydd y gemau nesaf yn dechrau am ugain munud wedi un. The next games will be starting at twenty past one. Ar cae 2, bydd bechgyn blwyddyn 11, Llangynwyd yn erbyn Ystalyfera. Ar cae 3, bydd bechgyn blwyddyn 11, Llanhari yn erbyn Bryngwyn. Ar cae 4, bydd bechgyn blwyddyn 11, Basaleg yn erbyn Cwm Rhymni. Ar cae 5, bydd bechgyn blwyddyn 11, Llandeilo Berwallt yn erbyn Preseli. Ar cae 7, bydd bechgyn blwyddyn 9, Trecelyn yn erbyn Fitzalan. Ar cae 8, bydd bechgyn blwyddyn 9, Bro Gwaun yn erbyn More now, more now! Ar cae 9, bydd bechgyn blwyddyn 9 Treorci yn erbyn Mary Immaculate. Ar cae rhif 10, bydd bechgyn blwyddyn 9 Cwmtawe yn erbyn Bro Morgannwg. Bydd y gemau hyn yn dechrau am ugain munud wedi un, felly a wnewch chi sicrhau eich bod chi ar y cae cywir. These games will be starting at twenty past one, so please ensure that you are on the correct field. Diolch.